ඔබට අවැසි ආහාර පාන බහුල වේවා. ව්‍යාපාර දියුණුවෙන් දියුණුවට පත් වේවා. රාජ, චෞර, සතුරු බියෙන් තොර වේවා. තුන්දොස් කිපීමෙන් ඇතිවන රෝගාබාධවලින් මිදේවා. එම යහ ප්‍රාර්ථනාවන් පෙරදැරිව නිරවද්‍ය ආකාරයටම ශබ්ද උච්චාරණය කොට සජ්ජායනා කරනු ලබන මෙම සීවලී පිරිතම ශ්‍රවණය කොට ඔබත් ශාන්තිය උදා කරගන්න. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Pūrentā pāramī sabbe, sabbe paccekanaayakā, sīvalī guṇatejena parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Na jālīti jālitaṃ āyuṃ svāhā. Buddhasāmī buddhasaccaṃ padumuttaro nāma jino sabbadhammesu cakkhumā hito satasahassaṃ hi kappe uppajji nāyako. Sīvalī ca mahāthero so raho paccayādinaṃ piyo devamanussānaṃ piyo brāhmaṇamuttamo piyo nāgasupaṇṇānaṃ pirindriyaṃ namāmahaṃ. Nāsaṃsimo ca me sīsaṃ nānājālīti saññatiṃ sadevamanussapūjitaṃ sabbalābhā upentu me. Sattāhaṃ bālamūlohaṃ mahādukkhasamāpito mātā me chandadānena evamāsi sudukkhitā. Kesesu diddhamādesu arahattamapāpuṇī devā nāgā manussā ca paccayānūpanitti maṃ. Padumuttaranāmañca vipassiñca vināyakaṃ sampūjayiṃ pamudito paccayehi visesato. Tato tesaṃ visesena kammānamipuluttamaṃ lābhaṃ labhāmi sabbattha vane gāme jale thale. Tadā devo paṇītehi mamatthāya mahāmati paccayehi mahāvīro sasaṅgho lokanāyako. Upaṭṭhito mayā buddho gantvā revatamaddasa tato jetavanaṃ gantvā etadagge ṭhapesi maṃ. Revataṃ dassanatthāya yadāyāti vināyako tissa bhikkhusahasseti saha lokagganāyako. Lābhīnaṃ sīvalī aggo mama sissesu bhikkhavo sabbalokahito satthā kittayī parisāsu maṃ. Kilesā cāpi tā mayhaṃ bhavā sabbe samūhatā nāgo ca bandhanañcetvā viharāmi anāsavo. Svāgataṃ vata me āsi buddhaseṭṭhassa santike. Tisso vijjā anuppatto kataṃ buddhassa sāsanaṃ paṭisaṃvidā catasso ca vimokkhāpi ca aṭṭhamo chaḷabhiññā sacchikatā kataṃ buddhassa sāsanaṃ. Buddhaputto mahāthero sīvalī jinasāvako uggatejo mahāvīro tejasā jinasāsanaṃ. Rakkhanto sīlatejena dhannavanto yasassino evaṃ tejānubhāvena sīvalī kappaṭṭhā iti buddhassa bodhimūle nisīdahi mārasenappamaddento sadā rakkhantu sīvalī. Dasapāramitappatto kabbajī jinasāsane gotamaṃ sakyaputtoti therena mama sīvalī. Mahāsāvakā asītiṃsu puṇṇatthero yasassino bhavabhoge aggalābhīsu uttamo tena sīvalī. Evaṃ acintiyā buddhā buddhadhammā acintiyā acintiyesu pasannānaṃ vipāko hoti acintiyo. Tesaṃ saccena sīlena khantimettabalena ca tepi tvaṃ anurakkhantu sabbadukkhavināsanaṃ. Tesaṃ saccena sīlena khantimettabalena ca tepi tvaṃ anurakkhantu sabbabhayavināsanaṃ. Tesaṃ saccena sīlena khantimettabalena ca tepi tvaṃ anurakkhantu sabbarogavināsanaṃ.